Nadangran ti may sa barangay captain ani Angeles Sabellano. Kalpasan nga natiknolan iti mikropono, aditan nga nagsori ti ama iti ili akabugaw, ani Mayor Edgardo, Eddie Boy Kubangbang, ken tinadangran na nga barangay captain, iti barangay Bonifacio tinasaumet lang nga ili, ken ti pamilya na kang runaan kadigiti umili, ama sakupan na. Ti panagipatpatang iti press corps ken ni Mayor Kubangbang, ket dagito iti naibalikas na. That thing nga talaga, it was very unfortunate nga it happened. Actually, medyo mabainak kay kidi mo nga talaga hindi nga napasamak. It was triggered by something personal nga ming I'm very sorry nga. First of all, I'm very sorry ken dagay nadangran. Ken mostly I'm very sorry ti pamilya ken kadagay tao nga namati kanyak nga napasamak. Something personal happened nga it triggered everything nga pa. So nagsimplемot lang aming gikid-kid dawag kanya na out of in quest of transparency nga talaga dito kabugaw. Nagsimple lang gidaw dawatag. Medyo injak la expectaran nga naggapo kadagiti nga expectaran ko mga mangisuro no mangiturong kanya nga naubing ko mga kwa so da pela naggapuan na dagiti confirmation nga Lunes alas 8 ti bigat ti pinili da nga panakaangay ti barangay assembly. So dagiti maysan nga kwan and the way nga they were answering idi nga talagan impasigud ko mga imbaga adin tuyak not as the mayor of our town but a resident of barangay Bonifacio ko na kasyepe mo tla tinasauda nonetheless it happened nung arod DJ Maten. I'm very sorry for that incident. Pinasinggadan met ni Police Chief Inspector William Nerona nga awan iti nakapila nga kaso ken ni Mayor Kubangbang. Imbalikas met tinasao nga alkalde nga awan iti pakainaigan ti politika. Iti panangdangran na ken ni Barangay Captain Sabellano. Taorin no di daman nagkadwa ti imay nga eleksyon ket sang kamay maysada amin. No, hangko nga pinanunot nga hang kami nga nakapagkadwa personally. Agya kadwak ida amin. I acknowledged everybody nga kadwak right after my oath taking. It just so happened nga hangko nga nabutos amin. And whether I like it or not, katta nga tiyempo, from the very beginning nga nagsapataak, iso ti kapitan ti Barangay Bonifacio. Ti problema na lang amin, haan na lang in partisipar nga kanayon ti bagi na kanyak met. Pinayabak na minsan, that's true. Nagsarita kami, that is true. And I asked him nga ag Barangay Assembly isuna. Dududwa kami lang sa sarita. So, ibaga na tama di nasaun na nga tama di ibaganan nga marigatan iso na nga kuna na nga mga angay ti Barangay Assembly hindi ikid-kid daw nga petsa. Ang haanmet nga ikarkarigatak to nga padasen kuna na hindi petsa. Ag-expectarak mat kanya na kasyayan. Kunti nga min purpose ko nga talaga nga Barangay Assembly. Siya kunti mauma nga makanggagan lagi is istorya takan kanto kalkalsadan. Kaya ko nga sungbatan nan kasi uri man no sungbatan na tamatakwatan mo no maamuan nga dakas to. Siya kunti mangiba ken bumarangay nga uston. Sungbatan nan tulat ta data no kwan let's move forward iso ti kapitan dito Barangay Bonifacio. Iso ti makita yung kabinadang ko nga magna dito ikonak. Tapno makita da amin nga agtrabaho kami for the betterment of Barangay Bonifacio. Iti reaction ni Barangay Captain Sabellano maipapanti pa nakadangran na. Panang dangran na kanya, tadya ko napudot ti ulo na ta, adagayam kimkimpin na kinyami. Takastoy kami na po sa abay na kami nalo di ulo. Imbaga na nga, sagay saan kayo man nga council, iyunakan, kunana kinyak. Apay, imimpen nyo kinyak, kunana. Siya tinsungbat ko kanya na awan na sir apay ano ko mati kasla pamiking ka kuna tatanti ko kunana da kayo kayat yung mamuan no ti mimpenag kunana ket inno kad DJ sir kunaka ket mo ka ta nakatugawak ti bayit mi lamisan aday so natasango adama di mikropono ti lamisan ket ti panagam mo ka po alam na di mikropono, ta ibagana ko manon na di mimpen na kinyami. Kaya gayam nga kasi iti ko ta idi nalanan, imbawt naman dito ulo kon. Kaya kung naulawa ka, jakpay naka kwa. So ito nakapay.
Apay kasta ka mayor kunak kanya na. Ngayon niya dayo ni bakit na dayay budget officer tayo ta di ko apo awan nga talaga nga napudot ti ulo na nga napandijay. Ta dayay nga rod di ko naganan ado dagay berberukin na nga sinong bata mi mat nga ti nasyat nga sungbat. Hamimot pilosopo iso na when no ada ko madya pabalagbag nga sungbat awam mat. Adya ko nakdakil ti respeto kanya po mayor. Nasa upet ti kapitan nga mabutbuteng iti naaramid kanyanan kapwanan ta napasama kanya na ti kastoy iti sango ti publiko. Nyan to langatan no awan iti nakaimatangen. Ket data nga banag ket sinungbatan met ti ama ti nasa unga ili. May amin dito kasi ngordya ko na ako nadangran kasyela DJ agpatingkala kasyela DJ nga ako haan nga kwa DJ haan nga patingkala DJ nga kwa misunderstanding la DJ wano bara ti kola DJ nga kwa and I am very sorry nga it happened haan nga kwa DJ awan ti uman anay urain no nga pangkit kita ang anggulo DJ awan wala ti uman anay nga makita nga rason nga dangran pantatibiyag na DJ sa Pinasinggitan pa itinadakamat nga alkalde nga maornos to mitla ingiti na siya at iti daytoy. Ala pasamak ken agtungpal tulatta nga namayat nga panagkakadwa ken agtultuloy tulatta iti ornos ken talna. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.